Praise the Lord. Aji bi moi la family members, apni khan sob ke Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Aji ami ani bole mon ja laga video tu kunba laga ghor te jadu mari kena pa etu laga video ami olop ani bole mon ase. Etu nimite last tak sai kena blessing tu receive kuri lobi de koi kena etu bi request kuri ase. Ekta ghor te bishi din pra bimar hoi kena thakia laga ghor te ek din fellowship pastor ami duijun ke prarthana kuribole matise. Etu nimite ami duijun jai kena taikhan laga ghor te prarthana kuri kena thakia homoi te Isor pra ami ke bujai dise, taikhan ke tu jadu mara ase de koi kena. Isor pra ami ke etu dikhai dia nimite taikhan ke ami sida koise, apni khan ke tu jadu mara bi ase de koi kena. Etu piche te taikhan ami duijun prarthana kuri kena korai ja piche te, etu piche te next din te taikhan fasting loise koi. Fasting loise Isor ke. Fasting kuri kena thakise. Etu laga next din te, fasting loa laga next din te tu kunba Isor laga manu aro ahi kena taikhan check kura homoi te taikhan laga bisna niche te etu manu khan pra jadu mari kena rakhia saman tu bishi paise koi kena taikhan etu saman tu photo khichi kena ami khan ke pathai dise de. Sabi, Isor laga miracle na, dusra eku pra najani wala thakise, hoile bi prarthana kura nimite, Isor laga atma pra bujai dia nimite, janai dia nimite, etu manu pra jadu mari kena rakhia, etu tak bi jani bole parise to, etu tak bi dikhi bole parise. Etu nimite aji moi ana laga video tu Isor ke, ami khan laga jinda Jisu Krista ke praise kuri kena bana laga video ekta ase de. Etu nimite First Peter 5:7 te Bible pra koise to, apni khan la mon dukh sob tu Isor ke koi dibi, kile apni khan ke protect kuribole nimite Isor tu ase de koise. Etu nimite ami khan la mon dukh tu Isor ke mon bhitor pra ulai kena mon ekdam Isor ke connect kuri kena ketia ami khan la mon dukh kotha Isor ke share kuribo, tai pra hi ami khan laga problems tu solve kuribole ase. Dusra eku pra nohoi. Isor laga ichha nathakise koile na, dunia laga pata ekta bi hilibole nohoi de. Sob tu tai laga ichha te ase. Proverb te koa nishina, manu ami khan pra kiman bhal plan banai lebi, Isor tu nai koise koile, ami khan laga plan tu hodai din cancel hobole ase, success nohobo. Etu nimite Isor, without God we have nothing. Isor nai koise koile ami khan tu khali ase. Aji etu video bana tu Baba Isor laga naam ucha kuri kena bana laga ase. Etu nimite Naga manu, apni khan, ami khan sob bi share kuri kena thakibo. Apni laga osor te dusman khan ase koile, nohoile ba eni ami khan kut kut jaga te berai le bi andas pra kha lua kuri kena bi nathakibo. Nijor laga ghor te na manu aha joa, eni alag manu khan aha joa kura ke alert te thakibi. Kile jamana bia hoi ase, dunia bia hoi ase. Kunba nijor laga ghor te maiki mota majot te family bia hobole nimite, bimar te thakibole nimite jadu mari kena jai jabo pare, nohoile ba kha lua ke mix kuri kena khilabo pare. Etu nimite alert thakibi, alert thakibi de koi kena awareness ekta nishina aro Baba Jisu ke praise kuri kena bana laga video ekta ase. Etu nimite etu jadu laga saman tu ami dikhai dibo, hoile bi olop blur kuri kena dikhai dia ase. Etu nimite apni khan sob bi Baba Jisu laga miracle tu khushi pai ase koile video ke ekta like tu dibi. Aro Baba Jisu ke mon pra apni khushi paise, tai laga miracle kam tu sai kena khushi paise koile channel bi subscribe kurina rukhibi. Eneka hodai din Baba Jisu laga miracle ami hodai ani thakibo koina etu janai dia ase. Ahibi, ami khan next laga video te log kuribo. Praise the Lord.